Subo daw siya, wait. Subo, sorry. Susubo daw siya. Ah. Careful. Sarap ito. Niluto ko eh. Regalo. Regalo. Oo. Eh, Jay, stay with Lolo. Picture. Post tayo. Hindi, video naman to pa eh. Video. Jay. Sarap pansit. What? Sarap pansit. Okay. Kunyar ba? Ito daw, Lolo. Sa'yo daw yan, Lolo. Wow. Ah! Lagay mo lang dyan, Jack. Jackie, sando ka na ng ano mo. Malinis yung platito dyan, oh. Tawagin mo sa atanit mo. Sarap kumain ko. Sarap. Oh, malamig na malamig to. Sarap kain. Hindi tayo. Pa? Ay, daddy na lang. You just ask daddy. Ito daw, Lolo. Oh, subo kay Lolo. That's yours daw, Lolo. That's yours daw. Oh. Juice? Which one? Ay, you wanna borrow? Eh, baka mahulog doon ng bebe. Daddy na lang.